Yn dy enw ac dy ogoniant ymunwn a'n gilydd mewn undod. Derbyn o dad foliant ein genau, a llywenydd ein calonnau, a gwasanaeth ein bywydau, y foment hon, a phob eiliad o'n bywyd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i roedfa ddigidol y bore yma. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi eto o'r wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli i'r bore yma. Croeso cynnes iawn. Eseia pennod 6. Galwad Eseia. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Iwseia, gwelais yr arglwydd. Yr oedd yn eistedd ar orsedd uchel ddyrchafedig, a godre i wisg yn llenwi'r deml. Uwch lawr oedd seraffied i weini arno, pob un a 6 aden, 2 guddio'r wyneb, 2 guddio'r trad, a 2 i ehedeg. Yr oedd y naill yn datgan wrth y llall, sanct, sanct, sanct yw arglwydd y lluoedd, y mae'r holl ddeiar yn llawn o'i ogoniant. Ac fel yr oeddent yn galw, yr oedd sylfeini rhiniogen ysgwyd, a llanwyd y tŷ gan fwg. Yna dywedais, gwau fi, a mae wedi darfod amdanaf. Y dyn a'i wefusau'n aflan y dwyf, ac ymysg pobl a'i gwefusau'n aflan yr wyf yn byw, ac eto, yr wyf am llygaid fy hun wedi edrych ar y brenin, arglwydd y lluoedd. Ond ehedodd un o'r seraffied ataf, a dwyn yn ei lawf ar worin a gymerodd mewn gefel oddi ar yr allor, ac fe'i rhoes i gyffwrdd am genau a dweud, wele, y mae hwn wedi cyffwrdd â thenau. Symudwyd dy ddrygioni, a maddeuwyd dy bechod. Yna clywais yr arglwydd yn dweud, pwy anfonaf, pwy a drosom ni? Atebais innau, dyma fi, anfon fi.
rhyfedd sut mae ambell i air o'i ychwanegu i frawddeg yn gallu newid ystyr y frawddeg yn gyfan gwbl. Ac i ni'n mynd i feddwl am un o'r geiriau hynny heddi. A'r gair i ni'n mynd i feddwl amdano ydy'r gair hefyd. Hefyd. Wi newydd ddarllen adnodau mas o'r 6 bennod o lyfr y proffwyd Eseia. Ddarllenes i mas o'r Beibl Cymraeg newydd, ac mae adnod cyntaf y bennod honno'n darllen fel hyn. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia, gwelais yr arglwydd. Ond pe pai ni'n troi nôl at yr hen gyfieithiad o'r Beibl Cymraeg, fe fydd yr adnod honno yn darllen fel hyn. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia, gwelais hefyd yr arglwydd. Y gair hefyd. Gwelais hefyd yr arglwydd. Yn eich air bach pwysig ydy'r gair hefyd yn dife. Mae'n y berygl i ni edrych ar un ochr o bethau ac anghofio'r hefyd. Mae'n y gwpled yn Saesneg, 2 men looked out from prison bars, one saw mud and the other saw stars. Mae yna 2 ochr i bob stori yn doso. Mae rhaid i ni wastod gynnwys y gair hefyd, achos mae yna hefyd i bob stori. Os na welwn ni 2 ochr i bob stori, wel mae hynny'n golygu bod y stori yn anghyflawn. Gwelais hefyd yr arglwydd, medde Eseia. Nawr, mi roedd marwolaeth y brenin Eseia yn achos siom a thristwch mawr i'r proffwyd Eseia. Brenin da iawn oedd y brenin Eseia. Brenin hynod o lwyddiannus, oedd yn frenin poblogaidd iawn, ond fe oddi weddwyd ef gan y gwahanglwydd. Yng nghanol i lwyddiant, yng nghanol i dirnasiad, fe oddi weddwyd ef gan y gwahanglwydd, ac fe fu farw. Ac roedd ei farwolaeth yn siom fawr ac yn dristwch mawr i'r proffwyd Eseia. Ond, dim ond rhan o'r stori yw'r siom a'r tristwch. Y rhan arall oedd ei lywenydd a'i orfoledd o weld yr arglwydd. Yn y flwyddyn y bu farw'r brenin Eseia, ond hefyd gwelais yr arglwydd. Ar gweld hwnnw a fi'n symboliad ac yn ysgogiad i waith a'i genhadaeth, gwelais hefyd yr arglwydd. Mae yna 2 ochr felly i bob stori yn dose. Chi'n cofio Ioan yn dweud amdano'i hun yn llyfr Datguddiad, yr oeddwn ym Mhatmos mewn caethiwed a chadwynau, ond mae yn brysio i ddweud wedyn ei fod e hefyd yn yr ysbryd, ac roedd bod yn yr ysbryd yn ei alluogi i godi uwchlaw'r cyfyngderau oedd arno fe. The devil may wall you around, but he cannot roof you in, medde rhywun rhywdro. Y mae Patmos yn rhan o fywyd bob yr un ohono ni, ond hanner y stori yw hynny. I ran arall, wrth gwrs, yw'r ysbryd. Yr ysbryd sydd wedi troi ei nos yn dydd, yr ysbryd sydd yn troi galar yn llawenydd. Ydy, mae'r hefyd yn bwysig iawn, ac mae hyn yn wir ym mhob ran o fywyd. Yn gyntaf, mae hyn yn wir am bobl fel chi a fi. Tuedd rhai yw gweld dim ond y drwg sydd ym mhobl, a thuedd eraill yw gweld dim ond y da. Gwyn y gwel y fran ei chyw, ond oes neb ohono ni'n wyn i gyd chwaith. Mae yna fwy nag un hunan ym mhob yr un ohono ni. Does neb ohono ni yn wyn i gyd. Mi roedd Eseia yn credu fod e'n wyn. Mi roedd Eseia yn credu fod e'n lan ac yn bir. Ond ro weld pilderb yr arglwydd, fe sylweddolodd bod e ddim mor wyn wedi'r cwbl. Chi'n cofio'r hysbys na'r y teledu blynydde maith yn ôl am bowdwr golchi dillad, Persil. Chi'n cofio'r wraig yn credu bod Crys i Gŵr yn wyn. Ond o gymaru Crys i Gŵr a'r Crys olchwyd yn Persil, fe sylweddolodd y wraig nad oedd y Crys mor wyn wedi'r cwbl.
Fe gofiwch i'r frawddeg enwog honno, Persil washes whiter than white. A fel na oedd Eseia'n timlo hefyd o weld yr arglwydd, I fod e'n credu fod e'n bir ac yn wyn, o weld purdeb yr arglwydd, oedd e'n sylweddoli nad oedd e mor bir a gwyn wedi'r cwbl. Ac yn amal iawn mae'n gwyn ni'n wyn, ac mae'n di ni'n ddi. Does dim darnau llwyd yna fe gwbl ose. A mae'n sicr nad yw'r hen benil Saesneg heb I wirionedd. There's some good in the worst of us, there's some bad in the best of us. Therefore it behoves none of us to talk about the rest of us. Mae yna ddwy ochr I bob stori. Yn ail, mae hyn yn wir hefyd am ein byd ni. Mae yna ddwy ochr I bob peth yn ein byd ni. Smon ni'n gwadu am foment nad yw angyfiawnder a gormes a thrais yn rhemp yn ein byd ni heddi. Wrth gwrs fod yna broblemau enbyd yn bod, ac I ni'n gweld canlyniadau problemau hynny o flaen ein llyged ni bob dydd. Mae nhw'n hysgwyd ni'r byw. Mae yna broblemau economaidd, problemau gwleidyddol sydd yn achos rhyfeloedd gweidlyd. Mae yna broblemau hiliol sydd angen I achau. Ond nid dyna'r stori I gyd chwaith. Oherwydd mae yna ddaioni, ac mae yna garedigrwydd, ac mae yna gydymdeimlad mawr hefyd yn ein byd ni heddi. Wrth gwrs mae yna angyfiawnder heddi yn y gwledydd sydd ddim yn datblygu'n iawn yn ein byd ni. Y mae'r delweddau ni'n gweld o ambell I wlad yn ein hysgwyd. Mae'n wir, ac mae wedi bod yn wir ar hyd y blynydde fod yna Rwanda, fod yna Somalia, fod yna Ethiopia I gael drwy'r amser yn ein byd ni. Ond hefyd, mae yna gymoedd Cristnogol, mae yna Oxfam, mae yna Tiafynd yn ymdrechu leddfu'r dioddefiadau hynny. Mae yna unigolion yn brwydro am gyfiawnder I ddioddefwyr heddi. Oes, mae yna bobl sydd â'i bryd ar lenwi hysgyboriau, ac am gasglu a chynilo ar lles I hunain. Ond hefyd, mae yna fam Teresa yn bod, wedi bod ac yn dal I fod yn y byd. A da yw I ni sylweddoli hynny, pan fydd rhyw amheuon yn ein taro ni. Pan ddaw amheuaeth ataf yn ei thro, fe a fi blith y lluoedd tlawd a noeth medde'r bardd, a chael fateb yn not gen I ti, y fam Teresa. Ac mae yna famau Teresa wedi bod ar hyd y cenedlaethau, ac yn dal I fod heddi, oherwydd mae yna ddwy ochr I bob stori. Hefyd, dwy ochr I bob stori. Mae yn wir am bobl, mae yn wir am y byd, ond mae yn wir hefyd am yr eglwys cofiwch. Wrth sôn am fywyd yr eglwys, fe ddywedodd rhywun rhywdro bod I bywyd a'r hawd yn debyg I fwyd Tsieineaidd, sweet and sour. Oherwydd ambell I waith, wrth i'r blynyddoedd fynd yn ei blaen ac wrth I sefyllfaoedd newydd, mae yna beryg falle bod yr eglwys wedi anghofio eich henhadaeth, wedi anghofio eich harglwydd, a wedi ceisio gwen a chymeradwyaeth y byd o'i hamgylch. Fe anghofiodd I bod wedi cael ei galw o asanaethu'r un a groesoelwyd gan y byd. Ac eto, nid chwerw sawa I gyd yw stori'r eglwys. Mae yna felys, mae yna sweet hefyd. Oherwydd yr eglwys sydd wedi bod ar y blaen yn sefydlu ysgolion ac ysbrytau. Yr eglwys sydd wedi bod ar y blaen yn ysgodi diwygiadau cymdeithasol. Yr eglwys sydd wedi bod ar y blaen yn gyhoeddi gobaith I fyd drylliedig. Yr eglwys sydd wedi bod ar y blaen yn gyhoeddi ryddid I garcharorion, yn gyhoeddi nerth i'r gwan, yn gyhoeddi goleuni i'r dall, a'r cyfan yn enw ei chreawdwr a'i chynhaliwr, Iesu Grist, ac yng ngrym I ysbryd ef. Ein bod ni'n holl bwysig I gofio'r hefyd. I gofio bod na ddwy ochr I bob stori eto. Mae'r un mor bwysig I ni ddewis ein hwchor. Dyna beth nath y proffwyd Eseia yn fe. Wele fi, anfon fi, medde fe wrth yr arglwydd. Fe ddewisiodd ei ochr. Dyw Crist ddim yn gorfodi I hunan ar neb ohono ni.
Mae yn ormod o'r fonheddig i wneud hynny. Dyw Crist ddim yn treisio newyllus ni chwaith. Mae e'n cynnig i hun. Mae e'n cynnig i hun i ni, a mae lan i ni i'w dderbyn e neu i'w wrthod e. Mae'r ysgrythyr yn cael ei nodweddu gan yr her, y challenge i ddewis yn gywir yn dywe. Gallwn ni fyth a chefnogi 2 dîm pêl-drod yr un pryd o? Gallwn ni byth a gyrru lawr yr hewl y 2 ffordd ar yr un pryd? Ac felly hefyd gallwn ni fyth a chydymffurfio ar byd, a chydymffurfio ac ewyllus Duw hefyd. Mae rhaid i ni wneud dewis. Gallwn ni fyth a cherdded y ffordd gul a'r ffordd lydan. Mae rhaid i ni wneud dewis. Ac mae'r dewis a wnawn ni yn penderfynu'n tynged ni, nid yn unig yn y byd hwn, ond hefyd yn y byd a ddaw. Oes, mae yna hefyd ym mhob stori. Ydy mae'n bwysig bod ni'n edrych ar bob stori, ond mae yr un mor bwysig i dderbyn yr her mae Iesu'n ei gynnig i ni hefyd, i ddewis i ochr yn erbyn ochr y byd. Nid gorfodi hun arno ni wna Iesu, ond cynnig i hun. Gadewch i'n unne, agor ein calonau iddo fe o'r newydd, heddi ac wrth i ni wynebu'r dyfodol. Amen.
Chweddiwn. Diolch i ti o Dduw Tad am y diwrnod newydd hwn. Diolch i ti am dy ofal ohono ni yn ystod oriau hir y nos. A diolch am y fraint o gael godi'n iach y bore hwn a gweld diwrnod newydd wedi gwawrio. Diolch Arglwydd am gyfle newydd i daddoli di drwy'r cyfrwng hwn. Ac ni'n gweddio Arglwydd bo ni bob yr un ohono wedi dysgu rhywbeth newydd yn yr oedfa hon heddi. Diolch i ti Arglwydd y fod ti yn goleuon meddyliau ni ac yn agor ein meddyliau'n calonau mwyn i ni weld o'r newydd y gwirioneddau sydd yn da i'r di. Helpa ni Arglwydd wrth i ni edrych ar fywyd i weld pethau o'r ddwy ochr ac o bob persbectif. Oherwydd Arglwydd, os na welwn ni hynny, ni'n sylweddoli ein bod ni'n anwybyddu rhyw agweddau ac o bosib yn anwybyddu rhyw bobl mewn bywyd hefyd. Agor ein gorwelion Arglwydd mwyn i ni wrando a cheisio deall bob barn yn ein byd ni. Ond Arglwydd, helpa ni hefyd i ddewis ein hwchor. A helpa ni lynu wrth eiriau dy fab Iesu Grist, a nynne wedi'n cael ein galw i fod yn dystion ac yn ddisgyblion iddo. Helpa ni ddewis Iesu bob amser, oherwydd mi rwy ti Arglwydd wedi'n galw ni. Wedi'n galw ni i'r gwaith arbennig hwn. I ni wedi cael ein breintio Arglwydd o gael gweithio gwaith y deyrnas di, ac o gael bod yn aelodau'n deglws di ar y ddeiar hon. Ac yn ymwybodol iawn o'n cyfrifoldebau ni, oherwydd drwo ni yr wyt ti'n cyflawni dy weinidogaeth ath genhadaeth ar y ddeiar hon heddi. Drwo ni yr wyt ti'n sianelu dy gariad, yn sianelu dy drigaredd ath dangnefedd. Ac felly Arglwydd i ni'n tymlo'n ddi ymhongar iawn achos i ni'n gwybod taw llestri prydd i ni bob yr un ohono ni. Mae yna wallau a mae yna feiau yno ni gyd, ac eto, mi rwy ti wedi dewis ein defnyddio ni i fod yn gyfryngau dy gariad di yn y byd. Helpa ni felly o darnefol i fyw yn agos ato ti ac i lynu wrth Iesu. Bod na eiriau yn galw arno ni o bob cyfeiriad heddi. Rhoi ni ras ac ymunedd Arglwydd i wrando ar y geiriau hynny, ond i beidio gadur i'r geiriau hynny yn dylanwadu ni, ond i aros yn agos ata ti ac i lynu wrth Iesu. Arglwydd Iesu, disgym gerdded drwy y byd yn ôl dy drod. Chollodd neb y ffordd i'r nefoedd wrth y ganlu'n di eriod. Mae yn ole, ond cael gweld y wyneb di. A dyna dymuniad ni Arglwydd yng nghanol tywyllwch y byd hwn. Yng nghanol y geiriau, yng nghanol y dylanwadau i gyd, helpa ni i weld goleuni dy wyneb di ac i ddilyn y goleuni hwnnw, oherwydd mae ti Arglwydd yw goleuni'r byd. Ac yn sicr mae angen doleuni di ar ein byd ni heddi. Mae yna gymaint o gorneli tywyll yn bod heddi'n dwse. Mas yn Gaza ac yn Israel, yn Ukraine yn Rwsia, a dyna'r mannau sydd yn fwy amlwg yn ein newyddion ni. Mae gymaint o lefydd eraill, gymaint o bocedio dywyllwch yn ein cymunedau ni'n hunain, yn ein gwlad ni'n hunain. Bobl a theuluoedd wedi cael ei bylchu gan dragediau difrifol iawn. I ni'n clywed Arglwydd am ddioddefaint ar ein stepyn drws ni, heb sôn am y dioddefaint sydd yn ymhellafoedd y byd. Arglwydd, a wneud i gofleidio'r byd hwn heddi yn gyfan gwbl, yn dyfreichiau gariadus di, a defnyddiau ni fod yn gysur ac yn obaith i eraill. Boed i ni galon gwell bob dydd, a ras yn fodd i fyw, fel bo i eraill drwom ni, adnabod cariad Duw. Clyw'n gweddi felly o Dduw ein Dad ac aros yn agos ato ni yn ystod yr wythnos newydd hon sydd bellach wedi gwawrio. Maddau ni hefyd bo bai a pho pechodd yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd, ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnele'r dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd.
dy roi i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddyw ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis iddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni ar gyfer yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.